videre un cheers widersaaz zu Before We Leave. Letzte Folge han mer ja gguckt, wo mer uns do anleggen kannten. Un so lustig, do kann ich jetzt schon widder net, weil do natürlich was gwachsen is. Das is natürlich dann semi-optimal, der Platz. Un darin. So was, dann mache mer einfach do herum das. Ja, das. Ist eine Weile her, das was? Insel 1, Planet 1, eine Wo soll ich do Bürger erhalten? Ich hab ja do zwei. Hä? Ah, stimmt, das han mer ja do immer do. Das is ja inzwischen do. Na, dann gehn mer mal do rein. Geschwindigkeit von Light. Gebäude, Schiffe, Bergbau. Das auf alle Fälle mal. Schließlich kann ich einfach überall was machen, ne? Jetzt mal Bewohner, Bergbau. Luftschiffe. Ja, so mal. Okay. Dann gehn mer widder do hin, wo mer eigentlich grad am Arbeiten han. Un zwar auf den Dreier. So, mir han do jetzt sechs Leit. Jetzt do schon mal das wegmachen. Dann überleg ich mal schon, wie mer das jetzt do machen. Prinzipiell hätt ich das eigentlich gleich widder abgebaut un do aufgebaut oder do aufgebaut. Okay, also. Braucht mer. Des brauche mer dann. Gut, der hat jetzt erstmal sowieso jetzt überhaupt mal e paar Sachen do einstellen. Do 25, des 20, 20. Der mache mer jetzt hier. Null. 50. Einmal e paar so Standardmaterialsachen jetzt einmal abklären, was einergehört. Do braucht mer mindestens immer 20. 20 Stor, Glas 15. Des werre mer aa bestimmt brauche. Dann tät ich mal do aa noch her. könne mer aa. Des loss ich jetzt mol noch. Ganz ehrlich, mer muss schun a bissel. Problem is, Hafen bauen is jetzt wahrscheinlich gar net so einfach. Beziehungsweise eigentlich schun. Wart emol. E bissel schneller. Schau, ob des do geht oder net. 5 uff die 7. Ja, des tun mer jetzt einfach. Ich will mindestens einen Hafen. Des soll ja dann aa alles do hon, awwer eins noch'm annern. Okay. Was kann ich do eigentlich? Oh, do hon mer schun des Problem. Mir könne do kee Äpfel, kee Gemüse, kee Tee anbauen, kee Baumwolle, kee Weizen, kee Tiere. Mir könne do nur Woid anbauen. Des is halt echt doof do, ne? Eigentlich sollt mer alles hon dafür. Ordentlich. Des is die Frage, was ich hab. Also des baue mer glei, oder was? Un des annere net? Willst mich schun verarschen, oder? Mein Gott, ey. Etwas ist erschienen, während deine Bürger schlafen. Schleicht eine merkwürdige Kreatur durch das Dorf. Something is oh. Aha, aha. Okay, okay. Wo tun mer jetzt unser Wohngebiet? Des is jetzt widder so doof, ne? Ja, dann do einfach mol e Ding her. Also ich kann do net herbauen, wenn ich Ding mach. Ja, des annere Problem is, dass mir do kee annern Essenssachen anbauen kennen als wie des. Kennen mer nur Kartoffeln anbauen. Des is schun mol e Problem. Des tät ich sogar mitnehmen. Brunnen. Dann machen mer do mol des. Ich kann do net mehr Lager platzieren, oder was? Ich kann alles annere do herbauen, awwer ich kann ko Lager do hiebauen. Hä? Des macht jetzt awwer net viel Sinn. Wieso kann ich die Heiser do hiestellen, awwer des Lager net? Des macht jetzt net viel Sinn für mich, awwer okay. Dann muss ich do wohl do übel Omat lagern. Jetzt froa ich mich grad, kennen mer do e Stufending, des kennen mer bauen, aha. Okay. Des is immer des Gleiche. Des find ich e bissel lame. Dass es immer die gleichen Sachen han. Okay, okay, okay. Ich froa mich, ob des aa als Aufzug mehr genutzt werden kann un des Lager, dass unten reingängen un unten außergängen. Oder ob des einfach nur, oh, ich kann von beide Seiten do hie. Kann natürlich aa sei. Schun e bissel doof gemacht. Braucht eigentlich e Astropalladium-Mine. Bei die han noch gar net so angeschaut. Die schauen alle gleich aus, okay. Was ich e bissel schwierig find, eben durch dieses Problem, dass du do net so direkt bessersetzen kannst, hast halt des, dass du jetzt net do einzelne Dinger außersetzen kannst. Ja, ja gut. Holz fehlt uns do. Aha. Hallo, was is dann mit eich los? Jetzt klauen se uns schun Kartoffeln. Ey, muss ich doch e Ding bauen. Wo is dann de Übungsplatz? Des war de Umwandler. Okay. Was? Steht jetzt zu uns. Verscheucht Kobolde mit grellem Licht. Verhindert nur, dass Kobolde in Reichweite stehen. Ja. Halt, oder? Ja, wenn ma jetzt schun jetzt was gegen die bauen muss, das is halt aa schun nervig irgendwie, ne? So. Also do wird schun mal Eisen produziert. So. Wird des gschaut. Ernsthaft? Blind oder? Ja gut, das muss er ja wissen, was er treibt. Immer noch keine Elektronik oder was? Diese scheiß Ressourcen, die gingen einfach nicht weg, ne? Kannt ma noch en Brunnen herbauen, aber Wo is er? Oh. Nee. Irgendwo was keinen interessiert. Ja, das wissen ma schun. Wie schaut's do herum aus? Fehlt einfach immer noch das Zeig, ne? Kann einfach sei, dass mir do koi Handelsschiffe haben. Einfach doof bin. Ohne Handelsschiffe funktioniert des net, ne? Mein Gott, ey. Blöd muss ma sei. Also, do. Irgendwo do wollt ich was bauen. Genau. Dann nehmen ma mal Water her. Dann nehmen ma do so was her. So. Dann sollen die do mal bauen. Komm schun, ja, jetzt wird des aa langsam mal. Ich hab mir schun gedacht, des kann doch net sei, dass des do so is. Ich hab doch do drufgedruckt. Oh, noch müssen mer jetzt die Leit widder einekriegen. Ei, ei, ei. Hammer noch ko Schul, oder? Net. Do wundert's aa nur, dass mir die ganz Zeit do so Probleme haben. Erst hammer doch ko Handelsschiff gehat. Dann hammer ko Leit do. 22 werden benötigt. Wie viel Stellen hammer denn? 25 frei. Prinzipiell reicht des ja immer noch net. Des mal verbessern und dann wird des schun. Es kriegt ko Bonis oder so, außer diese anderen Sachen. Mal erforschen. Ding, ding, ding. Ja, dann darf mer noch so e Straßengerät baue. Des werd mer uns bestimmt noch net holen kenne. Do fehlt uns Benzin, ne? Benzin, Benzin, Benzin. Schau her. Des muss ich jetzt aa e bissel eistellen, do is. So, des hammer. Des hammer. Damit ich alles do irgendwie so do haben, wie mer's brauchen. Okay. Lass mer's erstmal so. 23 sin immer noch zu wenig, oder? Ja, und grad was zum Deutsch. Vor allem da des bloß e normaler Hafen is, is do einiges zum tun. Ich hab schun mal überlegt, ob mer vielleicht net für jede Seiten ebbes machen. Aber ob des wirklich Sinn ergibt, weiß ich jetzt aa net. Mer muss halt e bissel warten, mein Gott. Dann schun schlimmere Sachen, als wie mal warten zu müssen auf irgendeine Ressourcen. So, wie schaut's jetzt do aus? Fehlt des Glas jetzt, aber des hammer normal aa, genau. Des hammer normal aa. Erstmal die Leit do klarkommen lassen und dann, ich kann jetzt ausschalten. Ich merk's grad. Macht eigentlich überhaupt keinen Sinn, net, dass ich die gebaut hab, weil die produzieren do ja gar nix. Ja. Hab ich do jetzt ernsthaft kein einziges Solar gebaut? Oder bin ich einfach nur blind? Dis mol da her. Dis mol da her. Aha, aha. Kenne mer aa noch was hertun. Hoffentlich das antirische Eisenvorkommen, die nur schwer zu erreichen sind. Gut, dass mir da so viel Zeig schon da haben. Das is schon das einzig Positive an dem, dass ma per Raumschiff alles herbringen kann. Stimmt, das hab ich gar net angeschalten, ne, weil das aa so scheiße is. Oh, wieder, das is was anderes auf einmal. Hä? Auf so einer Insel, weißt, auf so einer Insel, da wo du nichts gescheit machen kannst. Da wird da sowas boostet. Oh, dies. Das war gut für die andere. Geschwindigkeit 200 % des Max und so weiter. Is das jetzt? Eins mehr. Dafür produziert alles mehr Strom. Stelle mer das an. Schau, das mal 100 % mehr. Aber was los is. 50 % schon, ja. Das hab ich gar net gewusst. Dass man die so alle nebeneinander setzt. Dass die aa nochmal mehr machen. Warum haben wir da eigentlich keine Glasproduktion? Das versteh ich net so ganz. Das versteh ich wirklich net so ganz. Das und Sandmine. Lass einfach ein bissel Glas produzieren da. Kennen mer nix, ne? Etwas. Kann man nämlich das Ding herbauen. Wenn das mal weg is, kommt da irgendwann was anderes her, also. So, wie schaut jetzt das aus? Kommt der Reiniger da mit oder net? Ja, schaut gut aus. Das können wir abbauen. Den kann man dann mal upgraden, sobald wir wieder 12 Glas haben. Ah, ja, das läuft langsam, das läuft langsam. Gut, aber, dass wir net wieder unendlich lang werden heut. Wenn's euch gefallen hat, lasst auf, kann schon so reden, lasst ein Abo da, lasst ein Like da, schreibt einen Kommentar. Bis zum nächsten Mal. Habediere.